Croeso nôl I Hwb efo fi, Nia Parry. A fydde, Iwan Talfryn. A, helo, pwy yw ti? Mostyn y mochyn, wrth gwrs. Rhan ta Mostyn, fi es ti yn man yr afon y llynedd, yn do? Do. Ac ys ti hwyl? Do. Allai'm credu bod fi'n cyfweld â mochyn. Beth bynnag, Iwan, pam oedd ti'n mynd â Mostyn efo ti i'r dosbarthiadau? Wel, mae Mostyn yn mwynhau cyfarfod dysgwyr, a mae dysgwyr yn mwynhau cyfarfod Mostyn. Ac mae Mostyn yn boblogaidd iawn efo dysgwyr. Maen nhw'n licio gofyn cwestiynau iddo fo. Pob math o cwestiynau. Lle wyt ti'n byw? Be wyt ti'n licio wneud yn dy amser hamdden? Oes gen ti frawd neu chwaer? Unrhyw beth felly. Oes gen ti gar? Unrhyw beth felly. Ac maen nhw'n gofyn y cwestiynau I Mostyn, a wedyn mae Mostyn yn ateb. Ac trwy siarad gyda Mostyn, maen nhw'n hapus o siarad gyda Mostyn I ddechrau, Mostyn yn gwrando'n dda iawn, wedyn maen nhw'n teimlo'n fwy hyderus, more confident, I siarad efo pobl. Achos os ydyn nhw wedi cael sgwrs dda efo mochyn, wedyn maen nhw'n mynd ymlaen I siarad efo pobl. Does dim byd arall gallai ddweud nag os. Gwyliwch a mwynhewch. O, Mostyn. Mae Mostyn yma. Mae Mostyn yn ffrindiau licio bod yn ffrindiau efo pawb. Ond mae yna un peth dydy Mostyn ddim yn licio, wrth gwrs, dydy ddim yn licio clywed Saesneg. Felly, peidiwch siarad Saesneg o Mostyn. Mae Mostyn, ond mae'n licio bod yn ffrindiau, ond mae o chydig bach yn swyl am siarad efo chi. Ond mae'n eitho siarad efo fi, ond mae'n licio ateb cwestiynau. So, nawr, gewch chi ofyn cwestiynau I Mostyn, a wneud Mostyn dweud yr ateb wrtho fi, a na I dweud yr ateb nôl. Okay? So, felly, nawr, gen I gael, gofynnwch cwestiynau I Mostyn, mae eisiau cael eich cwestiynau chi, yn dweud, diolch. O lle ydych chi'n dod yn reiddiol, Mostyn? Na I siarad yn llais Mostyn. Dwi'n dod o Fochtre. Mochtre yn ymwyl Bai Colwyn. Faint ydy dy oed di? Dwi'n 25 oed. Beth yw dy hoff fwyd di? Sglodion. Beth ydych chi wedi wneud heddiw? Dwi wedi bod allan ar y beiciau quad. Pam oedd glas ti? Sorry, Mostyn. Reit. Does neb yn cael bwyta Mostyn. Pwy ydy dy ffrindiau gorau, Mostyn? Mae llawer o ffrindiau gyda fi. Mae Thomas y Teddy, Elgan yr Elephant, a peth sydd yna, mae Mr Urdd, Gwenda Gwywer, sorry Gwenda, felly dyna un o'r Gwywer, Gwenda Gwywer, llawer o ffrindiau, Beth ydych chi'n hoffi wneud yn eich amser sbar? Mae'n dweud, dwi'n licio nofio, dwi'n licio canwio, dwi'n licio neidio oddi ar glogwyni I mewn i'r môr, a dwi'n licio coginio. Gallu di dweud I mi 6 rhif lotto sgwylwch yn dda? Yn anffodus, na, felly, ddim yn gwybod hynny, ie. Dwi'n ffrindiau mawr, meddwl fo, gyda blodwen y fywch. Wyt ti'n gallu canu, Mostyn?
byddwch yn bod yn joc. Dwi'n gallu canu yn wych. Iawn? O, mos, dim bach. Nes di ateb y cwestiwn yna mor dda yn do siwgwlwmp. Do. Nia. Fi oedd yn ateb y cwestiynau. Tegan ydi Mostyn. Da ni'n mynd yn wirion bost ar y gyfres yma. A sôn am wirion, oedd gennym ni gêm gyfieithu, gyflym, cyffroes ar y traeth. Mwynhewch hyn. Ar eich marciau. Barod. Come on, boys. Come on. Ewch to say. Deud. Beckyn. Seaweed. Gwydon. Nesa. Mae'n agos. Gwymon. Prince. Tywysog. Beckyn. Leg. Dwy. Beckyn. To repeat. Ailadrodd. To whip. Whipio. Beckyn. Cliffs. Clwgmyn. Beckyn. Oh, cliff, da iawn. Eyes. Llygau. Beckyn. Come on. Monster. Come on. Monster. Gwisfil. Sea journey. Mordaith? Yeah, mordaith, da iawn, yeah. Beckyn, go. Come on. Ears. Finger. Peace. To drown. Bobby. Remaining. Gweddill. Arm. Brace. Da iawn. Beckyn. To run. Rhedeg. Da iawn. Beckyn. Freeze. Rhywi. Freeze. Yeah. To know. You asked me this. Oh, da iawn. Exactly. Exactly. Have a go. Yn union. Knife. Oh, da iawn. Amser. Arben. Well, okay, the results have been adjudicated in my ear right now. Okay. Pwy sy'n wedi ennill? Merched. Whatever. Look, the scenes are crazy here. Oh, that's right. Yey, da iawn ferched ardderchog, iawn te. Yn ystod yr wythnos, oedd y dysgwyr yn cael manteisio ar y cyfle i gael sesiwn unigol neu sgwrs efo Ioan neu Fina. Ac mi nath Ryan gymryd y cyfle i gael sgwrs fach efo chdi yn dod. Felly gwyliwch hwn a welwn chi ar ôl yr egwyl. Wel, cwestiwn pwysig i ddechrau, bod mi ofyn cwestiwn pwysig iawn i ti. Ti'n mwynhau? Ydw, o'n licor y wersi, ond oedd ddim yn siŵr os mae fe'n mynd mewn. Mynd i mewn, dim problem. Dod mas, dyna di'r beth. Ac fel neithiwr, ges di baint neu bimp, neu rhywbeth felly. Ac oedd y Gymraeg yn dod mas, yn dod? Oedd yn llifo mas, sydd yn dangos mae e mewn yn barod. So mae e yna. Ac dwi'n meddwl, fel ti'n dweud, dwi'n meddwl mae amlacio yw e. Grym arbennig, superpower. Grym arbennig, beth yw, super tough? Na, beth yw ti? Tough man, sorry. Yeah. Grym arbennig, tough man, iawn, ydy ymlacio. Right? So os ydi o'n gallu ymlacio, pob thing iawn.